Camara di Seguridad ta un proyecto di e gobierno aki, Minister di Justicia. Nan ta wak si nan por pone camera na varios lugar na Aruba. Esey ta pa percura cu tin mas seguridad pa e comunidad y tambe pa e sector turistico. Nos ta yuda unda nos por, semper nos a haci esey y awor cu nos a yuda e proyecto aki cu coriente y cu internet pa nos por, ya, e proyecto por avansa un poco mas lihe. Esey ta e idea, esey ta e intencion. Nos ta bezig ta instala un par di camera, dus riba e rotonde di Tortuga. E cameranan aki ta pertenece riba un cloud system cu un plataforma basta sofistica. Caminda nos ta graba, pero tambe caminda cu ta haci un analisis di cada image cu wordo graba. Dus algo basta powerful pa asina e KPA, dus Korps Politie Aruba, tin par di tools extra pa yuda nan cu cualkier caso den cu nan tin. Y tambe pa definitivamente cuida e tortuga. Manera bo por wak, semper den conan asina tin hopi componente, no? Nos mester coriente, nos mester internet, nos mester diferente componente cu pa e proyecto bira un succes. Anto asina a acerca Amsterdam Manor cu mi mester bisa duna nos un man basta pisa pa por yuda pa e proyecto por cana un tiki mas lihe y pa nos por haya tur e infrastructura pa nos por pone e proyecto cana mesora, pa keda cla mesora. Nos ta sumamente satisfecho di wak e avancenan pa loke ta e proyecto di camara y awor aki nos ta den e ultimo fase caminda nos ta colabora cu sector priva, caminda no tur gasto ta cay pa gobierno. Y nos ta sumamente satisfecho di wak cu Amsterdam Manor en todo caso ta e prome cu a engage den e colaboracion aki cu nos. Manera ta conoci, e proyecto aki ta uno di un magnitud grandi y e ta consisti di diferente fase. Nos tin e parti di hotel area caminda e banda di laman y tambe e hot zone ta completamente equipa cu camera caba. Awor aki tambe San Nicolas ta full equipa cu camera y obviamente e parti di carnaval tambe esaki a wordo tin mas camera a wordo poni pa e parti aki tambe, pero San Nicolas bienestar tambe ta full operacional y tambe ya caba tur e cameranan pa loke ta trata Oranjestad ta na Aruba y asina cu carnaval caba e trabounan aki tambe lo inicia pa instalacion di e cameranan aki. Di manera tur hende sa tur e diferente fasesnan aki ta bini hunto caminda e Operation Command Center na Savaneta cu lo keda cla si tur cos ta bon mas tarda pa e luna di april, cu ta bay ta un edificio full moderno cu ta conta cu e tecnologia di mas moderno tambe. Esey ta diferente fasesnan y obviamente esun cu Elmar tambe ta uno importante, caminda nos tin alrededor di mas di 40 lugarnan strategico cu tambe ta pega cu camera y di e forma ey nos ta wak cu nos por combati criminalidad mucho mas eficiente y mas eficaz. Y awor aki, manera mi a indica, nos ta den e ultimo fase caminda nos ta bay sigui expande e proyecto aki door di colabora cu sector priva, kiermen tur entidadnan, tur organisacionnan, comerciantenan cu tin e peticion pa camera por haci esaki y a traves di un colaboracion caminda nan ta inverti y parti di gobierno nos ta percura pa e vigilancia di camera beeldennan aki 24 ora pa dia, nos ta sigui expande e proyecto grandi aki. Un bes mas, danki na Amsterdam Manor pa e confiansa y pa ta e prome cu ta inicia den e colaboracion aki cu gobierno.